Арсен уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Пщыхьэщхьэ Тхьэм къуит. Сызыщыщыр Къэбэрдей цӏыкӏукӏэ дызэджэрэ Тэрч район жаӏэ иджыри. Къуажэкӏэ Бочей, Ботэщыпщым и щӏыналъэу щытахэм. Абыкӏэ сыкъыщалъхуа. Иужькӏэ Налшыккӏэ сыдэсащ, гъукӏэн абыкӏэ щезгъажьэри, иужькӏэ мыбыкӏэ сыкъэкӏуэжауэ ара. Гъукӏэн, сыгъукӏэуращ хэхауэ ӏэщэ-фащэ, адыгэ ӏэщэ-фащэ, сэшхуэ, къамэ, сэжьей, джатэкъуанчэ, мис а джатэкъуанчэкӏи доджэ, мэрыхъу жыдоӏэ, мэрыбз жыдоӏэ, ахэри Псори классификацие зырыз иӏэу щытащ, ауэ къапщтэмэ, и теплъэкӏэкӏэ зэщхьэуэ щытщи, зэпэжыжьэкъым сытми. Пасэрейхэр я гъащӏэр зыпылъу щытар а гъущӏыпэра. А фочпакӏэщӏэ къемыжьэ щӏыкӏэ, бдзамцӏэшэ сытхэр къемыжьэ щӏыкӏэ, шабзэ, шабзэпэ, А кӏэ жанхэр псори, сэшхуэ, джатэ, къамэ, сэпыджэкӏи еджэуи къохъу, ауэдэуи къыхокӏ зэзэмызэхэм. Ахэмкӏэ я псэр къахъумэжуэ щыта, я напэр къахъумэжуэ щыта, я хэку къахъумэжуэ щыта. Иджысту къапщтэу щытмэ, апхуэдэ ӏэщэкӏэ къэпхъумэжынышхуэ щыӏэкъым, ауэ дауэ мыхъуами, дэ ди лъэпкъым, адыгэ лъэпкъым ейщ. Дэ ди культурэм пыщӏащ, дэ ди тхыдэм пыщӏащ абы икӏи пщӏэшхуэ худощӏ. Иджы а пасэрей щыӏа мис а музей сытхэм щӏэлъхэр къыдощтэр абы икӏи щапхъэуэ зыгуэрхэр тыдох и бгъуагъ, и ӏувагъ, и кӏыхьагъ, и сэкъур зэрыщыт сытхэр, зэрыгъэщӏэрэщӏахэр. Ахэр псори къыдолъытэр абы икӏи ахэм ещхьыуэ зыгуэр тщӏыжу ара. Иджы гъущӏ материал жыпӏэу щытмэ, гъущӏыр дэнкӏи щыбогъуэт. Мис мы металлолом, металлобазэ сыт жаӏэри зыгуэрхэр щыӏэщи, гъущӏ ящэу е гъущӏ тӏорысэ сытхэр ящэхууэ. Ахэм удохьэ къыщыбощэху, ай нэмыщӏ марочная сталь жаӏэри щыӏэщ абы икӏи Гъущӏ хэхауэ зы ӏэмэпсымэ гуэр къыхащӏыкӏыу сыту, мыс гуэр и цӏэуэ щытщ абы, маркировкэ жыхуэтӏэр адэ. Цӏэ гуэр щхьэхуэу иӏэ. Цӏэм къилъытэр гъущӏ лӏэужьыгъуэу хэлъхэр, углеродти, мысти, адэти, модэти зыкъом мэхъу ахэр, а къомыр къедбжэкӏынкъым, ауэ ахэр щыпцӏыхум деж уеплъурэ къыхыбох. Сэжьейм нэхъ хуэбгъазэ хъун гъущӏыр сэжьейм хубогъазэ. Сэшхуэм хуэбгъазэ хъун гъущӏыр абыкӏэ уогъакӏуэ къамэм, ара, ауэдурэ зыщхьэщыбодзыж абым икӏи зыхэдза щыхъум деж щхьэж хуэфащэр къыбощтэри хыбощӏыкӏ ара зэрыхъур. Хэхауэ зы ӏэщэ гуэр жыхуэтӏэр къамэрауэ щытмэ, къапщтэмэ, къами щӏы, сэшхуи щӏы абым икӏи Нэгъэсыпауэ дэгъуэу пщӏын щхьэ, ауэ къуи зыи пымылъу сэ сщӏыр. Сэ сщӏыр сэ тхьэмпэ дызэреджэм икӏи сэ тхьэмпэ закъуэра. Абы зы е сэшхуэ е къамэу сощтэри, тхьэмахуитӏ, тхьэмахуэрэ ныкъуэрэ минимум мис апхуэдэурэ токӏуадэ. Ауэ ар нэгъэсауэ пщӏыну ухуейуэ щытмэ, дэгъуэу лъэщу Уеплъу щытмэ, дэбгъуэн щымыӏэу ныкъусаныгъэ зыи хэмылъу. Тхьэмахуитӏым пэблагъэ гуэр. Ауэ токӏуадэ. Мо уи хэт дауэ зэбгъэщӏа мы ӏэщӏагъэр? Уи декӏэ дауэ нэсат? Япэрауэ тхылъ зыгуэр згъуэту щытмэ, седжэу щыта. Акӏэ журнал зы щӏыпӏэхэм зыгуэр къытрадзэм седжэу щыта. Иужькӏэ интернетри сытри къыкъуэкӏ абым икӏи Тхьэм и шыкуркӏэ щӏэныгъэ зэбгъэгъуэтыну ухуейуэ щытмэ, бгъуэтыну, дэнкӏи щыбгъуэтыну. Итӏанэ гъукӏэ зы щӏыпӏэ щыӏэу зэхэсхауэ щытмэ, сыкӏуэурэ салъэӏуэу щыта, зыгуэр сагъэлъагъуну, е упщӏэ гуэр сиӏэу щытмэ, жэуап къызатыну. Къэбэрдейми ара, мокӏэ Абхъазием къикӏыуи гъукӏэ Къэбэрдейм диӏэщ, Алыхьым и шыкуркӏэ, абыкӏи Абыкӏи зы гъукӏэ щӏалэ Къэбэрдейм исыр Джэтэжьей Анзор, Абхъазием Тимур Дзидзария жеӏэри, ахэм нэхъыбэуэ жэуап къызата, сагъэлъэгъуа. Абы нэмыщӏ хуэмурэ практикэ гуэр щыпщӏкӏэ, ущылажьэ зэпыткӏэ, хуэм-хуэмурэ зыгуэри къыбощтэ, зы акъыл гуэр хыбох. И щӏыкӏэр, и мыст и гъэзэкӏэр, и гъэплъыкӏэр сытхэм теухуауэ. Апхуэдэурэ, апхуэдэурэ хуэмурэ щӏэныгъэр адэкӏи мыкӏи къыздипхыфым къипхыурэ, къэбулъэпхъэщурэ зы мыст цӏыкӏу къыбоухуэр абымикӏи абы къыхэкӏыжу ара щӏэныгъэ жыхуаӏэжыр. Мокӏи къыбох, мыкӏи тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ къыбох, абымикӏи куэд мэхъуж Алыхьым и шыкуркӏэ. Абы нэмыщӏ ар гъукӏэн хэхауэ гъукӏэнра зэлъытар. Мыкӏэ слесарная обработка жыдоӏэри, езыбы и теплъэ контур сытхэр зэрытщӏыр, и пӏэщӏагъ, и ӏувагъ, мыст жыхуэсӏа къезбжэкӏахэр, итӏанэ лэдэх цӏыкӏу иӏэр жуд, жуд жыдоӏэ абы щхьа. Мис а жудхэр зэрипчыр сытхэр, сытми дахэуэ зэрыпщӏыным теухуауэ, псынщӏэу зэрыпщӏыным теухуауэ. Абыкӏэ Алмэ Муса лъэщ дыдэуэ ауэдэ ӏуэхухэмкӏэ щӏэныгъэлӏщ. Абы сигъэса, фӏыщӏэ Тхьэм къахуищӏэ псом икӏи. Аращ, нэхъыбапӏэм ахэра. Бынхэми язогъащӏэ, кӏуэ ныбжькӏэ нэхъыжь дыдэхэра, щӏалитӏ-щыр ахэм нэхъ ящтауэ щытщ ӏэщӏагъэр. Нэхъыжьитӏыр зэрыбжесӏауэ, зыр илъэсипщӏ щыхъум щыгъуэ, мыдрей абы къыкӏэлъыкӏуэ илъэс пщыкӏуз щыхъум къезгъэублауэ щыта. Иджы етӏанэ щӏалэр мес къыздолажьэри щӏэсщ. Нэхъыжьыр зэрыжысӏауэ иджысту къэралым армэм дишащ абымикӏи зэкӏэ дайтӏу ди закъуэ лажьэ. Ахъумэ хамэ гуэрхэри щӏоупщӏэр, ауэ хамэ гъэсэным зэкӏэ сыхунэмысурэ унагъуэ ӏуэхукӏэ сыткӏэ а нетӏэ зэрыжытӏауэ сыкъыдэхуэӏым абымикӏи ар щӏэзмыгъэсэфыр. Ауэ Тхьэм жиӏэмэ, догугъэ зы мыст гуэрхэри, план гуэрхэри догъувыр абымикӏи, программэ гуэрхэри зыдогъэпэщ. Абыи щӏалэгъуали нэхъ ныбжь зиӏи зыдгъэсэну дыхуейщ сыт жаӏэу щытмэ, хьэуэ яжедмыӏэу, къакӏуэу гупсэхуу ӏэщӏагъэр зиӏысыр ядгъэцӏыхуу, ӏэщӏагъэм хуедгъасэу, хуедгъаджэу, щӏэныгъэ гуэр хедгъэхыу, адыгэм я ӏэщӏагъэр ящтэжыну. Гъукӏэм и закъуэкъым, а гъукӏэным и закъуэкъым. Пхъащӏэри, фащӏэри, псорикӏи, псорикӏи араӏэ. Хэхауэ адыгэ ӏэщӏагъэ жыхуаӏэхэр псори къэдублэжыну, къэтӏэтыжыну ди мурадщ Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэм диӏыгъмэ. Хабзэм нэхъ хущӏэкъуи, нэхъ елэжьи хэтщ, тӏэкӏу нэхъ зыӏэщӏэзыгъэкӏи яхэтщ, зыӏэщӏэзыгъэкӏыпи яхэтщ. Сыт щыгъуи зэрыщыӏам хуэдэ, къапщтэмэ. Ауэ дэ хэхауэ мис мыбы мыпхуэдэ хуедгъэсэнщ, хабзэр мыбы къегъэщтэжын хуейщ жытӏэу хэдубыдыкӏыу делажьэу мысту щытураӏым. Цӏыхум езыбы и дуней тетыкӏэмкӏэ щапхъэуэ щытын хуей. Сэ, ну, сэ сызэрегупсысэр къызэрыслъытэрэмкӏэ. Абымкӏи дахэ бгъэлъэгъуэну ухуейуэ щытмэ, дахэу упсэун хуей. Ӏэщӏагъэр цӏыхум ебгъэцӏыхуну ухуейуэ щытмэ, ӏэщӏагъэм урилэжьэн хуей. Хабзэ цӏыхум къищтэжыну ухуейуэ щытмэ, зригъэсэжыну ухуейуэ щытмэ, хабзэкӏэ урипсэун хуейщ. Зэныбжьэгъуу зы гуп дызэрыгъэхъуу. Псалъэм щхьа сэ сыгъукӏэ, модрей щӏалэр дыжьын дыщэ сытхэм елэжьу. Сэ къамэ мыстыр тхьэмпэр сщӏамэ, сэ тхьэмпэр сщӏамэ. Абы естрэ абы и къур хуищӏу, сэмпӏалъэр хуищӏу, къамалъэр хуищӏу ауэдурэ къекӏуэкӏыу щыта. Арати, дызэпсалъэурэ, дызэчэнджащэурэ, зы мурад гуэр тщӏауэ щыта. Мы кӏахэ лъэныкъуэмкӏэ ӏэщӏагъэлӏхэр мащӏэ щыхъум, Еу дыкӏуэурэ тӏэкӏу дахыхьэурэ, Мастер-класс хуэдэу зыгуэрхэр дгъэлъагъуэу тӏэкӏу зыгуэрхэр сабий зызыгъэсэн, еджэну хуей а лъэныкъуэмкӏэ къахэкӏ хъууэ щытмэ, ахэм едгъэлъагъуурэ тщӏын. Абыкӏи зедгъэӏэтыжын, тӏэкӏу дыхущӏэкъунщ абы жытӏэри. Мурад тщӏауэ щытат, зэрыжысӏэуи, щхьэми дегупсысыжщ абым икӏи хъутэкъым, сыт щхьа жыпӏэм километр 1000 ныкъуэ дэлъ Налшыкрэ Мейкъуапэрэ. Итӏанэ мыбдеж сыкъакӏуэурэ щӏалэхэм дыщызэпсалъэм, дыщызэӏущӏэм щыгъуэ, е укъэкӏуэжи нэхъыфӏщ, жаӏа мыбыкӏэ. Къэкӏуэж мыкӏи мыбдеж къыдэтӏысхьэжи, бгъэсэнри сытми нэхъ тынш хъуну, мыбдеж удэс зэпыту щытмэ, жаӏати. Куэдрэ сегупсысакъым, сытми фи фӏэщу жыфӏэу щытмэ, сыкъокӏуэжыр жысӏати, ди фӏэщу жыдоӏэ жаӏати, тӏэ сэри си фӏэщу сыкъокӏуэж жысӏэри, унагъуэр къызэщӏэскъуэщ абыкӏи занщӏэу сыкъэкӏуэжа. Икӏи ар нэхъ пэжщ. Псалъэм щхьа, сэ мыбыкӏэ щыӏэщ, ауэ адэкӏэ благъи ныбжьэгъуи сиӏэ зыи згъэкӏуэдаӏым икӏи Тхьэм и шыкуркӏэ дызэрощӏэ, мис телефонкӏэ махуэ къэс жыхуиӏэм хуэдэу. Абыми мыбдеж сыщыӏэхукӏэ мо щӏалэ си ныбжьэгъу ӏэщӏагъэлӏхэр къезгъэблэгъэнуми сытми, ӏуэхухэм деж щызэхузогъэхъур абым икӏи езыхэ я зэманкӏэ къыдэхуэуэ, сэри си зэманкӏэ дызытехуэ щыхъум дей къокӏуэхэ. Тумэ Залым псалъэм щхьа ар нэхъ ӏэзэ дыдэу дыщэ дыжьынхэмкӏэ елэжьу ӏэщӏагъэлӏу ара диӏэ. Абым икӏи Къэбэрдеймкӏэ жыхуэсӏэ абыкӏэ дызэрощӏэри, мис мы гъэм къакӏуэщ абым икӏи тхьэмахуэкӏэ сыдей щыӏа. Мыбдей зыдгъэсарэт жызыӏэхэр, а мыстэм дыщэ дыжьын сытхэм зэрелэжьын сытын ар, къамалъэ сытхэр, къамэкъу зэращӏынхэр сытхэр яригъэлъагъуэ дэса. Апхуэдэурэ хуэмурэ хуэмурэ дызэӏуощӏэ мы связь жыхуаӏэм хуэдэу ахэр зыдогъэпэщ. Коммуникациехэр нэхъ зыдогъэгъуэт, зыдогъэубыд абым икӏи. Иджы апхуэдэу къекӏуэкӏыу щытмэ хэхъуэу фӏэкӏа хэщӏ имыӏэу прогрессировать ищӏурэ къекӏуэкӏмэ лъэщ дыдэ хъуну къызолъытэ сщӏэм. Тхьэм жиӏэмэ догугъэ апхуэдэуи. Мыбыкӏэ сыкъыщыкӏуэжым щыгъуэ мурадышхуэ исщӏыхьауэ щыта. Иджы гутэ сщӏэщ абым икӏи сытегушхуауэ. Щӏалэхэми си ныбжьэгъухэм къыздаӏыгът, Тхьэм и шыкуркӏэ ныбжьэгъуфӏхэр сиӏэщи. Мыкӏэ уӏэбэу щытмэ, иджыту ди президенту мы Адыгейм иӏэр Къумпыл Мурат, машаллахьу, мис мыуэдэ адыгэ ӏэщӏагъэ зытхэ псори икӏи къыддиӏыгъыуэ щытщ абым икӏи абы и гъащӏэ Тхьэм кърит. Сэ си мурадыр щхьэхуэу жысӏэнщ абым икӏи япэ дыдэу сигу илъхьауэ щытара, ӏэщӏагъэр мыбыкӏэ зэрыхъукӏэ, зэрытхуэгъэкъарукӏэ зэныбжьэгъухэм зедгъэӏэтыжыну, цӏыхур ӏэщӏагъэлӏхэр, ӏэщӏагъэ цӏыхухэр нэхъыбэу дгъэбэгъуэну, ӏэщӏагъэр улъыхъуэн хуейуэ щымыту, бгъуэту тыншу. Мис ара сызыхуейр. Япэм зэрыщытам хуэдэу. ӏэщӏагъэлӏыр куэду щыӏэу щыта. Иджысту закъуэтӏакъуэщ абым икӏи ари ялэжьын, ящӏэн я куэдщ. Куэдыщэ яӏэщ абым икӏи захуэбгъэзэфӏым. Сэри ара заказ сытхэр куэдыщэ мэхъу пщӏэрэ абым икӏи къохъу цӏыхуу къыӏуохьэри, мыра иджысту, моуэ иджысту сыхуей хьэзыру жаӏэри жэуапу ептын бгъуэткъым, сиӏэкъым, си къуэш, пори уутӏыпщыж. Мис ауэдэу мыхъун щхьа ӏэщӏагъэлӏыр куэду щытын хуей. ӏэщӏагъэлӏыр куэд щыхъум дей цӏыхур зыпегъауэ, пщӏэрэ? Зыпегъауэ жыхуэсӏэр сэ нэхъыфӏыуэ сщӏынщ, жиӏэри зыр нэхъ йогугъу. Мыдрейм ар тежу щилъагъум дей ӏэщӏагъэмкӏэ, акъылкӏэ, мысткӏэ, щӏэныгъэкӏэ сэри хэзгъэхъуэнущ, жеӏэ. Икӏи мис ауэдэу зэпеуэрэ-щэ? Зэпеуэм зэпеуэрэ, ауэ зэпеуэр делагъэкӏэ зэпеуэкъым, ӏэщӏагъэкӏэ зэпеуэрэ. Икӏи щӏэныгъэ хохъуэ. Нетӏэ зэрыжысӏауэ прогресс кърет. Стимул иӏэ. Абы ауэдэ зэпеуэм хигъахъуэ фӏэкӏа хигъэщӏынукъым цӏыхум и мыстыр, и щӏэныгъэр, и ӏэщӏагъэр. Ауэдэу зыщызыплӏ, зыплӏ-зытху, акӏэ пщӏы, акӏэ пщӏитӏ. Акӏэ тӏощӏитӏ ауэдурэ хэхъуэм хэхъуэрэ Тхьэм жиӏэмэ из хъунщ абымикӏи адыгэ лъэпкъми зыдужьыжын. Сыт щхьа жыпӏэмэ, бзэм и закъуэкъым цӏыхум адыгагъэр сытыр зэриӏэтыжыр, лъэпкъыр зэриӏэтыжыр, бзэм и закъуэкӏэ пхуэӏэтыжынукъым. Хабзэм и закъуэкӏэ пхуэӏэтыжынукъым. Псори зэпыщӏауэ щытщ. Мыр мыращи хэдзынщ, мыкӏи мыстуэ щыткъым. Мыр хэмылъми хъуну зэкӏэ жаӏэу пхухэдзынукъым зы. Ауэ зы пхухэдзынукъым. Псори мис мыпхуэдэу зэрыӏыгъыу щытщ. Псори зэгъусэуэ мис мыпхуэдэу къапщтэуэ пӏэтыжын хуейуэра ахъумэ, мыбыкӏэ мыбыкӏэ ухэщыпыхьу къикӏкъым зыри. Адыгэ Адыгэ ТВ еплъхэм яжесӏэну сызыхуейр япэ дыдэу зы Сэ Сыбыркӏэ сыкъыщыхъуа, си сабиигъуэр Сыбырым щекӏуэкӏа сэ. Абыкӏэ дыцӏыкӏу дыдэу дашэри, ди адэ-анэхэр лэжьакӏуэ ежьэхэщ абыкӏи. Сэ илъэсих хъууэ сыкӏуэри, илъэс, хьэуэ, илъэсибл сыхъууэ сыкӏуэри, пщыкӏух сыхъуу сыкъэкӏуэжащ Къэбэрдейм. Сыкъэкӏуэжагъащӏэу адыгэхэм Налшык Бицӏу Толэ жиӏэри зыгуэр диӏэщ дэ. Ар усэхэр итхыуэ. Арати, си анэм къыдеджауэ щытат абымыкӏи уэзгъэцӏыхуну сыхуейщ Арсен мыпхуэдэ щӏэныгъэлӏ, щӏалэ хьэлэмэт, адыгагъэкӏи, цӏыхугъэкӏи, хабзэкӏи сыткӏи хэбдзын щымыӏэу Цӏыху нэгъэсащ жиӏэри, сишэщ абымыкӏи дызэрыцӏыхуауэ щыта. Арати, сэри зыгуэрхэр, усэ гуэрхэр стхыт абымыкӏи, къеджэщ, неджэщ абымыкӏи, упщӏэ къызитауэ щыта зэи сщыгъупщэжыркъым. Арсен жиӏа, мыр уэ птха? Жиӏати, стхащ, жысӏа. Акӏэ къыпищэжар, уэ жиӏа, урысыбзэкӏэ узэрыгупсысэр, жиӏауэ щыта. Езыр адыгэбзэкӏэ зэрытхэри зэрыусэри. Арати, абы жиӏар, абдей занщӏэу нэгъэсауэ къызгурыӏуакъым и кумпщӏэр. Ауэ кӏуэтэхукӏэ кӏуэтэхукӏэ щэ, зэпымыу зэпымыу си щхьэм изгъэджэрэзу илъщ ар. Уэ урысыбзэ узэрыгупсысэ зэрыжиӏауэ щыта. Пэжу жиӏауэ щыта. Сыт щхьа жыпӏэмэ, урысым дыхэтымкӏи урысыбзэкӏэ сыгупсысэу сыхъуа. Ауэ си бзэр, урысыбзэр нэхъ къытекӏуэу дыкъэкӏуэжауэ щытатэмыкӏи, адыгэбзэ зэзгъэщӏэжын жысӏэри, сигу ислъхьэри. Адыгэбзэкӏэ седжэуи сыхъуа, сытхэуи, зыщӏыпӏэ дей сыщыуи къыщӏэкӏынщ, ауэ зызогъэпагэ, зызогъэин, сыт щхьа жыпӏэмэ сотхэф. Дэн дей схуэдэу сыхэмыуами, сыщымыуами сотхэф, иджи сыкъоджэф, иджи сопсэлъэф Тхьэм и шыкуркӏэ. Итӏанэ абдеж ауэдэу пхырыдзауэ дызэрыщыпсэуам хуэдэу адыгэ унагъуэ зытӏущ гуэр дэсауэрати, ди анэ-адэр нэхъ къыдэгугъуу Хэкужьым фытшэжуэ щытмэ, ди напэр тефхынщ абымыкӏи фыкъыдэлынкъым, жаӏэти, мыр мыпхуэдэу щытын хуейщ, къуажэм дыдыхьэжмэ мыпхуэдэу щытын хуей, уэ мыбыкӏэ укъэувын хуей, мыр мыбыкӏэ къэувын хуейщ, мыуэдэ къыбжаӏауэ щытмэ, мыпхуэдэу жыпӏэжын хуейщ, мор къыщӏыхьэмэ зыпӏэтын хуейщ, мор къэкӏуатэмэ уекӏуэтэкӏын хуейщ. Мис ахэр зырызыххэуэ тӏэкӏу-тӏэкӏурэ тӏэкӏу-тӏэкӏурэ илъэсибгъукӏэ дыщыпсэуати, илъэсибгъум Тӏэкӏу-тӏэкӏурэ къытхалъхьа. Арати, зыгуэр тхэлъу дыкъэкӏуэжауэ щыта. А къомыр къыщӏезбжэкӏыр, хамэ къэрал къапщтэуэ щытмэ, иджыри зэтеӏудза хъарзынэу, ауэ дэнэ щымыӏами, адыгэ цӏыхум и культурэ, и и адыгагъэр игукӏэ къыщожьэр абымикӏи, Ар къикӏыкӏыжын щхьа, къэгъэгъэн щхьа дахэу, уэ езым уелэжьын хуей. Удзым псы щӏакӏэ пэжӏэ уэшх къошхымыкӏи, хуэмурэ зыкъеӏэт, зыкъеӏэтыр абымыкӏи зыкъызыкъуех. Адыгэм а и хабзэкӏи и адыгагъэр жытӏынщ абымыкӏи, псори зэуэ а псалъэм хэтлъхьам пщӏэрэ. Мис а адыгагъэр яхэлъын щхьа, зиубгъужын щхьа, сэ къызэслъытэмкӏэ, бзэмкӏэ псэлъэн хуей. Дауэду гугъу емыхьами, ауэ сегупсысарэт адыгэбзэкӏэ жаӏэу, ар дауэду зэрыхъур сыт хуэдэу пӏэрэ жыӏэу, мис ар я щхьэм къэкӏыу щытмэ, акӏи зыри кӏуэдыжынукъым итӏанэ сэ къызэслъытэмкӏэ. Адыгэ цӏыхур гъэщӏэгъуэну щытщ. Ар жысӏэ зэпыт сэ. Гъэщӏэгъуэн дыдэу щытщ адыгэ цӏыхур. Абы. талант, ну, урысыбзэ хэзмыгъэхьыгъуэкъым, икӏи талантливу щымытым. Абы сыт хуэдэ ӏуэху, сыт хуэдэ ӏэщӏагъэкӏэ мыр зэзгъэщӏэнщ жыӏэ зыхуамыгъэзауэ щытми, пщӏэ къадэхъууэ щыту согъэщӏагъуэ. И лъым хэтуэ щытщ. Лъым хэтыр кӏуэдыжкъым. Езы цӏыхум хъунщ, зэзгъэсэнщ жиӏэрэ и гум ирилъхьэ закъуэу щытмэ, къемыхъулӏэн щыӏэкъым сэ къызэрыслъытэмкӏэ. Абымикӏи Тхьэм псоми къывигъэхъулӏэ фӏы защӏэуэ дыадыгэщ жызыӏэхэр, дыадыгэну дыхуейщ жызыӏэхэри адыгэ лъэныкъуэмкӏэ Тхьэм зыкъывигъэзэж. Фи адыгагъэр Тхьэм тригъакӏуэ, Тхьэм игъэбагъуэ. Адыгэ уей-уей жысӏэу къезгъэкӏуххэкъым, ауэ адыгэм, ди лъэпкъым, ди бзэм, ди культурэм япэм щӏэхъуэпсу ягъэину пщы пащтыхьхэм зэрызэрахьэу щытам хуэдэу хамэпщ. Мис иджыри нэхъри зиужьыжауэ, нэхъри къыдэхъуапсэу Тхьэм псоми дигъэлъагъуу жысӏэну сыхуейуэ ара. Ауэдэкӏэ сыфхуохъуахъуэ, ауэдэкӏэ сыфхуохъуапсэ. Ара.